chini Tripura ha jotono saimano o jagane hani malik nge Tiprasa agi ni simino chini Bubagra song 186 Bubagra song chungno o hano naikoli faimani nge chung clearly saimano chung tai national media rogo chung baksa bukso jagawa article samanu go je o ha Tripura rongni omo kubuiko chini Tripura ni rasmala rok agi rogo baksa bukso rongni yak rogo tabu rogo tongi fanmano haifana agi khnamakai je niyago a rasmala tongo bono o hani noripayo hayake bono butharipano paimyai tabuke sali saltam social media o tom nukhanga ke Tripura hani bumung no Tripura hasteni bumung no slayei Shree bumu slamnani hinei Shree bumi slamnani hinei kokasajak tai CPM ni bororok salai tonglayo boroni kokni motenga kai pass hoy ediwo Tiprasa indigenous ST rok jotono barmani direct phayo hinei borok andike article sijak nuwa jagawo engke angwan chungmani ngake bojagani borok rasmala tubuimo andike klaikena sikena kunphana mide miliam logic bai tamani himble chini Tripura ni laibuma joto Tiprasa rongno saimanu bahike saiman gake rasmala krifano kerangko thumani bisingtui chung saimano chungno generation to generation amo sawi khnaro tai bijab ni bisingtui laibumani bisingti ki chung joto ni bisingtui no nai nekeke Tiprasa rongni no oha chini thani omobu proof tongu borok bojagani hayei chini hawa andike kok sawi tong soi kok sana thanga ke Bangladesh odek se chini ha tongmani proof borok ngake proof norok joto no saimano chini Tiprasa rok belai ke kebang Bangladesh tai chini Bubagra songni laibuma rok bo ajago nukjago gobangma jagao no thaislamja hingke te kaisa kok o borok article slamani bo jagao kok kaisa milianga ke chini Tiprasa rok direct barmani phaya norok jotono saimano chini Tiprasa kok borok bai milijak bodo dimasa garo taibo kobuni do pharo hingke norok to saimano tongna borok bo jagao tong asam hasteni ayang kuchuk saka Bhutan gana rogo hingke chung to direct barmani phaya chung Tibet to Burma mixe hingke borok bufroni bo rajani kok sai tong khasa tai borok sawo Bubagra song Bangla kok use khayo nei norok thithangja Kumar Singh Deborma Tripura Royal Army bok thang tonglang phuru kok Tripura no interview rimani nai di norok ajaga bokok singjage thaisa kok sama tongo Bubagra Biri Bikram Kokborok sawo nei tai Maharani Kanchan Prabha Devi bo Kokborok sawoi manu hingke tai busu proof nango jagawo Bubagra songbo Kokborok manu nei tabu office ro kai chung English ro use khayada nge chung English kok da sa Manipur ro bo to apru Bangla script use khayo Bangla bani kok saye suyo hingke tamni bagi borok ka sajak yang na nang china mke sajak na nang amono bujidi baya brok ha nijini yago na nango amsungno tinin video nor sajaka like khalaji subscribe khalaji tai comment khlai sadi bhai ma tong tai buting jaka amsungno hambai